Bonjour à tous et bienvenue dans l'artiste de la semaine. L'artiste de la semaine qui, comme vous le savez, reçoit un artiste ou un groupe d'artistes une fois par semaine. Et aujourd'hui, on a le plaisir, cette semaine, d'avoir avec nous Pascal et Nathalie du groupe Afatia. Bonjour. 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 Zot lé bien ? Sa va bien. I fé toujour plézir de resevoir azot in ti kou isi shé nou sur Kanal Austral Télévision, sur Piment TV par la même occasion. Parske avèk le group Afatia, hein, i spas toujour dé shoz, hein. Dernièrman avèk zot dernié klip, Doudou, hein. Doudou. Doudou ki lé osi lalbom Doudou, non ? Lalbom Moin lé sovaz. Lalbom Moin lé sovaz, voilà. Moin lé sovaz, non, Moin lé sovaz, SO, hein. Voilà. É pi le klip Doudou ke nou la vi sé dernié tan, ke nou vèra in instan talèr, hein. Alor, si zot lé artis de la semèn, sa vé dir ke tou lé zour i voi azot, hein, du samedi au vendredi, zot i aparé a lékran isi parske, ben, parske sé in omaz ke nou rann o zartis 52 foi par an. Ah, mé sé super. É tout lé zot zané ke nou nora konmsa, sa vé pa dir ke kan ou lé artis de la semèn, ke i voi pi aou apré, hein. Non, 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 non. Artis de la semèn, i vé pa dir sa. An tou ka, laktialité mizikal du group Afatia, sé koi aktièlman ? Aktièlman, laktialité mizikal du group Afatia, ben, sa va èt, konm di, ben, dopi le klip Doudou, oui, ben, nou la réaliz pa mal de spéktak, oui, de tourné a travèr loséan Indien. Nou la fé osi, nou la gingn osi fé pa mal de trik avèk le tradisionèl. Nou la fizionn bokou, koi. Nou la fé bokou de roshèrsh é an fin de kont, voilà, nou la ariv mintnan a fé in voiyaz loséan Indien par lé zil Komor, par Mayotte, par Madagascar, d'où d'ailleurs, bon, ben, se voiyaz ke nou la fé a Madagascar la, é ke vréman la inspir anou bokou de shoz. Ouais, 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 ouais. É d'ayèr, ben, é d'ayèr, Nathalie, Doudou lé la pou, ah, ou di Doudou, moin mi di Nathalie, moin. Pou donn son resanti. Oui, ben, mi di Doudou, alé, isi, sé moin Doudou. É tout le moun i di amoin, ah, ben, sa, Doudou, sa, mésyé Doudou. Ben la, mésyé Doudou, ah, la, mésyé Doudou, madam Doudou, mésyé Doudou. Voilà, donk sé in resanti, sé osi, Afatia, sé, voilà, ben, sé mésaz, hein. É lalbom Afatia, lalbom Moin lé sovaz, lé toujour dan lé bak aktièlman. Moin lé sovaz lé toujour dan lé bak, é Doudou, voilà, sé le morso ki reprézant bien sa. Ouais, ouais. É donk, Afatia, é sé lasosiasion Sakalav. Ouais, ouais. Sakalav, é d'où, voilà, nout voiyaz an Madagascar, é se resanti la ke Doudou la fé. Alor, Nathalie, se voiyaz an Madagascar la, la kan mèm mark aou in ti pé, d'apré sak ou la rakont amoin in ti pé, avèk dé resanti profon, hein, ke ou la u laba. Oui, parske sé in voiyaz ke moin té apréand in ti pé, hein, parske dopi tan pti, mon momon, mon papa té di amoin souvan ke Madagascar, konm moin néna in pé le kèr fèb, épi osi, sé in péi osi i pronn in ti pé la mizèr de linkoni. Épi sé in péi osi ke i fé rapèl anou osi nout zansèt, ousa nou sort. Donk, pou spiritièlman, mon fami té trouv ke moin té pa préparé. É moin, le tan té pas, té sava, toultan mi di, mi vé alé, mi vé alé, mi vé alé, toultan non, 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 non. Bé, la arivé, konm moin lété orfeline, a laz de 47 an, ma pi momon, ma pi papa, bé la, mi di non, bé, parèy pou moin, té mank amoin kékshoz dan ma vi, hein, sété in morso de la tèr, té falé, to ou tar, té falé moin té sava. Sava, moin té sava. É alor, kan moin la parti Madagascar, moin la parti dan in resanti ke moin té malad déza, parske moin té koné pa vréman kosa moin té sa trouv amoin laba. Épi osi, moin lavé in shagrin, moin té dan in dèy, dan le dèy de mon papa, de mon momon, tout la fami té pas konmsa. Donk, sété dan in kor malad ke moin la parti Madagascar. Moin la parti, kan moin la ariv laéropor laba, domann amoin si té falé pran lavion, si té falé pa pran, parske doktèr li mèm la di amoin, li dékonsèy amoin alé le voiyaz, parske li té voi ke sété vréman konmsi ke moin té sava dan in avantir, moin té sava dan lindési, mé kosa mi sa fé laba, moin té koné pa, mé pou moin, lavé in afèr ke moin té sa trapé laba. Donk, dan se kor malad la, moin la arivé a Madagascar an touris, déza la mèm. Nou la parti pou vizit Palé de la Rèn, pou alé voir in ti pé. Tout Tananarive. Voilà, tout Tananarive. Mé an arivan laba, sé ke, kan moin la parti, moin la amenn mon roulèr èk mon kayanm avèk moin. Ah bon ? Voilà, moin la pa parti solman avèk de linz pou di mi sava avèk in pé larzan, alon gardé koman banna laba, alon ashté, alon laba. Non. Moin la ariv laba avèk mon roulèr èk mon kayanm. Avèk mon roulèr èk mon kayanm, la mizik la amenn amoin osi de dir ke mi sara pa solman laba pou voir. Kan moin té laba, ben, moin la gingn fé lémision télé, dan in afèr kilinèr, avèk le chef Marius, sété in restoran télévizion. É moin la gingn amenn mon mizik la. De la osi, ma la gingn pas osi dan in zone de kabaré osi laba. In ti pub, a Tana. Dan in ti pub laba. Épi osi, ma la trouv osi bann mizisien osi ke moin té koné isi. Kom Lala, kom Radjeri, tousala. Donk nou la fé in mélanz ansanm avèk bann mizisien malgash. Nou la pas a la télé, nou la fé nout soiré ansanm. É ma la revni isi, plis moin té anrishi parske sété promié foi ke moin té zoué avèk bann malgash. É té dan linprovizasion. É lé zafèr lété zoué avèk dé gran osi, komsi ma la larg amoin osi dan linkoni. Dakor. Donk, kom la mizik, lété kom mon dada, lété kom mon momon, sété mon tizane laba. Oué, oué. Li la sov amoin mon roulèr, mon kayanm. Mé kan ma la ariv mon kaz, bin, ma la rant dan mon ti studio péi, kom di banna. Sé la ma la shanté, ma la di, ma la parti Mada, d'in kor malad, dan in dèy, dan in shagrin, d'in mové resanti. Dopi lontan, parl amoin laba, fo pa y alé. Mé in zour dan soufrans, i fo mi roshèrsh. Non, ma la pa pèr, i fo mi sava. Le dèstin i tras, le shemin i tras, i fo mi sava. Si le pa mon lé né, si la tras mon zansèt, si la dans mon zayé, mon zayèl, si le san mon royal. Ma parti Mada, d'in kor malad, dan in dèy, dan in shagrin, d'in mové resanti. Mon roulèr, mon kayanm, zis mon lamour. Si mon bèrtèl, tèl kèl, voir la vi kom i lé. Bin voilà mon resanti pou Madagascar. Ah, é resanti, dan moin frison la, gèt sa la, in, i fé sho, koman, kaméra, ma gingn frison. É ma la travay ali, bin la, li lé la, li lé ékouté, li sera la pou zot, parske lorkéstrasion, tout la fini fé. Mintnan, sak mi di, bin, i mank amoin pou alé fé le klip, parske lé domaz ke se resanti la, ma santi ali a Mada, koman zordi pa fé se klip la si la tèr malgash ? Oui, oui, bien sûr. Bon, zordi, bin, mi demann dé jan, dé pèrsone, é sak lé ap, koi, a venir an èd avèk moin pou ke mi réaliz mon rèv, pou ke lé Rényoné osi, zot i ariv osi a avoir se resanti ke ma la u pou se Mada. An tou ka, nou, de nout koté, parske ou koné ke Kanal Austral Télévision, lé bien instalé a Madagascar. Sé pou sa ke nou na bonpé de klip malgash ki pas shé nou, parske nou na osi in antèn a Tananarive, é nou va mèt azot an kontak osi avèk sé pèrsone la pou ke, évantuèlman, zot i pé fé zot klip osi laba, in. Dakor. An tou ka, sak nou va fé, sé ke pou koup in ti pé, parske Nila i di amoin konmsa, nou tann kozé in pé pli tar la, nou va pas in ti kou in klip pou ke lé jan ki rogard anou tout suit, in, la poin bonpé i di ki koné pa Afatia, in, mé pou sak i koné pa tro Afatia, le klip Doudou tout suit, épi nou rovien apré. Lé bon ? Mèrsi. Ok, alé, le klip Doudou tout suit. Doudou, fanm bien émé, fanm, fanm tien pou moin for, for, ziska la mor. Doudou, fanm bien émé, fanm, fanm tien pou moin for, for, ziska la mor. Doudou, mi rapèl ankor ousa ou lonbril lé koupé dan sab sho. Mi rapèl ou lé né kat solèy avan moin dan le solèy. Doudou, dan out bèrtèl lavé zazakèl, dan out boukan lavé léspri d'in lamour for. Si in rip la mizik nou la parti. Doudou, fanm bien émé, fanm, fanm tien pou moin for, for, ziska la mor. Doudou, fanm bien émé, fanm, fanm tien pou moin for, for, ziska la mor. Doudou, kaz an kaz nou la pasé, rivièr an rivièr, vil an vil, péi an péi. Doudou, lamour nou dé ou pli for k solèy, pli for k la lune. Nou la travèrs le bon tan, nou la travèrs le mové tan. Dan tousala, ah, dan tousala, doudou, dan tousala, tienbo for, i fo mèt Ma la atann kan i falé ékouté, ma la rogardé kan i falé doné, ma la donn mon parol kan i falé kouraz, ma la donn mon vi kan i falé konprann. Ma la atann kan i falé ékouté, ma la rogardé kan i falé doné, ma la donn mon parol kan i falé kouraz, ma la donn mon vi. Oh, doudou, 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 doudou. Ah, doudou. Ou la donn amoin la fors. Mi kroi dan léspérans. Ou la mont amoin labstinans. Ou la mont amoin la vi. Pran mon zénès, pran mon zantiyès, pran mon viéyès. Tousa, mon am, mi mor dan bra mon doudou. Pran mon zénès, pran mon zantiyès, pran mon viéyès. Mi vé mor, mon dèrnié souf dan bra doudou. Doudou. Bin, nou rovoila apré le morso Doudou, in. Mintnan, tout le moun i koné sé ki Afatia, in. Ah. É Afatia, zot la té fé du maloya, zot la touzour fé du maloya isi, in. Touzour, touzour. Maloya ou maloya éléktrik, in ti pé maloya tradisionèl osi, in. Oui, oui. Mé de la shanson malgash, inspiré an tou ka de la Grande Île, sa zamé. In ? É zis rézon, sa zamé, parske par rapor, nou la pankor u lokazion de zoué avèk vréman bann malgash k'i fo pou travay a Grande Île. Parske moin mèm, mon maloya, mi vé ke li lé varié dan tout loséan Indien. Zoué avèk bann maoré, zoué avèk bann malgash, zoué avèk bann komorien, zoué avèk tout sak lé la mizik tradisionèl. Donk, la, an se moman, mon maloya, li lé pir, li rès avèk le roulèr, li rès avèk le kayanm. Sé pou ke montré vréman ke le maloya ansestral, shé nou, li lé fé avèk le roulèr, le kayanm, le pikèr. Mé alé disifié ali avèk dot mizik, sé nout bi anou. Kolor avèk dot mizik. Ah oui, sa sé mon bi amoin, ke sa travèrs loséan Indien avèk mon mizik, konmsa. D'ayèr, Afatia, li fé in mizik métisé. Li fé le rema, li fé in mizik afro-maloya. Nou pas du maloya o reggae, nou revien in pé avèk de l'afro, parske nou mélanz dé zinstriman dedan. É nou lé ouvèr konmsa, sé pou sa mintnan, sé sak nou di osi, koi. Nou vé partaz nout mizik, nou vé ke tout le moun i partisip a sé projé ke nou néna la, a travèr loséan Indien, a travèr, bin, la Grande Île avèk Tana. Mé lé mizisien, nou la fé déza par nou mèm, mé nou vé mintnan, voilà, koi, ke nou partaz sa avèk tout le moun. Avèk, koman dir, voilà, avèk tout le moun ki va vréman prann sa plas dedan. Pa solman ke nou va, bon, bin, nou va atann solman ke, bon, i pas in ti pé a droit, a gosh, tout le moun, ke i voi in ti produi ariv. Non, mi di sa, sé la mizik Afatia, sé pou tout demoun, sé pou nou tout sa. É dan loséan Indien, nou vé partaz sa é travay plis avèk dot mizisien ankor. É bin, pou tout sa la, évidaman, bin, konm di, voilà, i fo tout le moun i mèt la min ansanm. Bien sir, bien sir. É kan nou koné lé kalité d'in artis malgash, inprésionan koman banna néna la mizik dan la tèt, mizik dan le kèr, in. In, i paré ke bann artis malgash, in, zot lé né avèk la mizik. In. Kan isi a La Rényon ou an Frans ou an Europ, in, ou néna a pé pré troi pèrsone na lorèy mizikal sur 10, in, lorèy mizikal bien dévlopé, a Madagaskar, ou na la moitié, une personne sur deux, soit cinq personnes sur 10, na in orèy mizikal dévlopé. In, sak i vé dir ke zot na vréman la mizik dan la po, in. Alé in ti kou la mès a Tananarive, koi, in. Donk, nou la rann anou kont, an déor du kontèks mizikal, ke vréman, bin, tout demoun i shant, tout demoun lé la, la popilasion i shant. Sé in ot zafèr, koi. É sé vréman, on resan vréman le ritm, le zafèr vréman de tout. Na pa bezoin alé vréman dan lé konsèr, koi. Donk, nou la romark sa, é nou, d'ayèr, Afatia, konm i di, oh, sé, konm di, voilà, i vé dir mésaz, lasosiasion Sakalava, lé malgash, donk, tout sak i toush a, on va dir, a Tananarive, a Madagaskar, bin, i kol dirèk avèk Afatia. É sé sak nou èmré bien fèr, koi, a travèr loséan Indien. Parske sé sa, koi, sé sa. Nou, la mizik de loséan Indien, nou vé ke, voilà, lé fizion se fas plis. É bin, atravèr nou, atravèr dot zafèr, si lé jan i pé rotrouv azot, i pé mèt ankor sèt mizik-la avèk, nou lé pré pou travay ansanm. Ouais, ouais. É sé sak nou va fèr, é sé nout konba, hein. É kom ou di la mèm, hein, lé Malgash na le ritm dan la po, sé ke, moin la santi osi ke sé pa sèlman pou dir ke kan zot lé sir sèn, parske an voyajan avèk mon roulèr, avèk mon kayanm, moin la parti laba sir la tèr Sakalav, ousa lavé le tonbo de la rèn é le roi, dan in landroi vréman trè spirituèl. É kom la poz mon roulèr, mon kayanm, kan nou la zoué nout maloya, bin, lavé bann vié zansèt ke té zoué avèk lakordéon, ke ou trouv pi, avèk lé kapsil é tou. Bin, la arivé, la métis avèk nout mizik, la donn le ritm vréman malgash. É zot mèm, a lékout osi, nout son lété vréman komsi ke lété inkoni pou zot osi. Ba oui. Parske zot, le maloya, zot i koné pa tro osi le maloya. Ouais, ouais, ouais. Kom nou osi, nou lé pa tro dévlopé osi dan la mizik malgash. Nou koné apépré sak nou antann, mé le vré, sak lé ansestral osi, le maloya osi, lé parèy osi. Nana sé vié zansèt ke lé laba la, ke zot osi, zot i dékouv le maloya, le roulèr, le kayanm osi, sak nou la pi osi dan nout voyaz osi, de fèr dékouvrir sa é ke la u in éshanj osi avèk zot. Nou osi, a lékout osi, kan nou antann bann ritm, nou di, bin oui. Ah ouais, ouais, ouais. Sété vréman lé démansièl, kom di banna. Ah ouais, ouais. En tout cas, ce que nous peut retenir aujourd'hui dans l'artiste de la semaine, dans cette émission-là, c'est que le groupe Afatia, aujourd'hui, ben, li lé pu kantoné à La Réunion, mé li tann rouv ali dans l'océan Indien, un petit peu plus particulièrement à Madagascar, parce que il faut croire que les Malgaches n'est ni misère, ni pauvre, hein. Zot lé sèlman an mank de moyens. Voilà, c'est bien ça. Voilà, zot lé sèlman an mank de moyens. Oui. É si nou pé aport azot nout pti, un petit peu de notre quotidien de tous les jours, un petit peu de notre musique aussi, et reprendre un petit peu les autres et faire cet échange-là, eh ben, la pi pèrsone lé mizèr, la pi pèrsone lé pov. Oui, sé kom ou di, sé kom ou di, néna in an de sela, kan moin la ni dot lémision, bin, moin té mizèr bann mizisien. Oui. Zordi, mi remèrsi aou parske sété le mank de moyens de communication. Dopi ke moin lé vni dan out émision, bin voilà, lé mizisien i téléfone anou. Nou néna in lékip konplé pou zoué avèk nou. Sé vré. Mi remèrsi aou, mi remèrsi pou lémision. Néna in an de sela. Ouais, ouais, sé vré. Kom ou di, sé pa de la mizèr, mé sété in mank de moyens. Voilà. Sété le mank de moyens de communication ke Afatia lavé poin. É ou la donn anou sa. É dopi, bin voilà, tout lé parti. Dopi lémision ke nou lé vni avèk ou, nou remèrsi zot lékip parske tout lé parti, la difizion lété fé. É pa tro d'yèr ankor, na dot pèrsone i téléfone, Afatia, voilà, ou lé si Kanal Austral, ou lé si Piment. Voilà, nou la bezoin é tout. Bin, mi di ali, bin, mi di mèrsi, voilà. D'accord, alors, ok. En tout cas, merci beaucoup d'être cette semaine l'artiste de la semaine. Sé nou, nou lé kontan ke zot lé artiste de la semaine, hein. Et en tout cas, toutes les personnes qui regardent nous à La Réunion et dans tout l'océan Indien, et surtout Madagascar, parce qu'on a une grosse population de Malgaches qui regardent Kanal Austral là-bas. Bin, mi di azot, mon bann frèr malgash, bin, mi vien, pri bien pou moin, pou ke mi vien fé klip la dési zot tèr laba. D'accord, sé la tèr rouz. Voilà, la tèr de nos ancêtres. Merci beaucoup. Merci, monsieur. Hein ? Et nous nous retrouvons la semaine prochaine avec une nouvelle invitée dans l'artiste de la semaine. Merci beaucoup pour toute la musique locale. Merci, merci.